Nam nam. So, ayun na guys. So, ito na. Ito. Ano yan? Ito. Yan lang guys. So, meron pa. Ano tawag dyan? So, di ko alam guys. So, Hindi ko alam. Yan, ano ba yan? pang pancake. Marshmallow. Opo. To. Egg. To. Cocoa powder. Cocoa powder. Salt. Salt. Sugar. Sugar. Tapos may chocolate. Tapos all-purpose flour. Ito din. Vanilla. Vanilla. Tapos all-duati. All-purpose flour. All-pepper small. Flour. No, unless flowers. Tapos ito. Ito naman, Butter. butter. Sagad na ako maggawa, guys. So, ayan na. Simula na tayo. So, ayan, guys. Mag-start muna. Yung una muna, guys. Ito. Tawag dyan. Salt. Yeah. Yeah. Hindi pala. Sugar. Sugar pala. Mix. Mimix muna. Itid na ako, guys. So, Give. Oh, ayos. so, guys. Yun, guys. Kasi ang daming, salt. Sugar. Sugar pala, guys. So, ayan na. Simula na tayo. Give. Okay na, ma? Okay na to, ma? Hindi pa. Ang mabigat. Okay na? Hindi pa. Ako na nagkukuking, guys. So, ayan na. Oops. Side na to. Simula na tayo. Apat ba yan? Ay, tali. Sige, lagay mo dito. Nag-mess. Diyan, lagay mo dyan. Huwag dyan. Yan ang nag-messy na. Tandaan kasi. Yan, okay na yan. Messy pero happy, mama. Baka sumama na yung balat. And ready na talaga ako, guys. So, kung anong lasa to. Ano yung malat yan? Galing ko. Okay na to, ma?